بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصلوات الله وسلامه عليه. أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله تعالى، فاتقوه وأطيعوه، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. أما بعد, уггар хьалха сайга а, тӀаккха шуьга весет ду Делах кхерарца, Делах кхерарца кхайкхарца. ХӀунда аьлча Дала Джалла Джалалуху боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Массо а Делах тешаш хилла болчу нахе кхайкхам бина боху Дала: хӀай Делах тешаш хилла болу нах, шу Делах кхерийла, Цунах кхера хьакъ ма-дду, шу даларна лаа ма лойла, шу бусалба долуш бен боху. Ибн МасӀуда, Дела реза хила цунна, олуш хилла: Делах хьакъ ма-дду кхоьруш хилла волу стаг Далла муьтӀахь хир ву шуна боху, цкъа а цунна Ӏеса ца волуш. Дела хьехош хир ву иза, цкъа а и виц ца веш. Дала шен делла долчу диканна, ниӀматашна шукар деш хир ву иза, цкъа а шукар ца деш ца Ӏаш. Вай Делах кхераве кхойкху, хӀунда аьлча АллахӀ Дала кхойкхуш хилла дела. ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Боху Дала, шул хьалха дӀабахана хилла болчу умматашка а, иштта шуьга весет до ша, шуьга кхайкхам бо ша, шуьга амар до ша Делах кхерарца. Вай Делах кхераре, Делах кхерарца весет до, хӀунда аьлча Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен сахьаби тӀе а веана: «ХӀай Делан Элча, весет дехьа», аьллачу хенахь: «عليك بتقوى الله، فإنه رأس الأمر كله», боху, аьлла хилла. Хьо Делах кхера, ша хьуна весет Делах кхерарца до, баккъала и Делах кхерар массо а белханна уггара коьрта хӀума ду хьуна. Дала шех кхера хьакъ ма-дду кхерачарах дойла. Вай мархи бутт тӀебалар, тӀебеана болу мархи бутт, вайн Дала фарз бара, шорта Ӏалашонаш ю, шорта агӀонаш ю, хийлаза, Ӏеламчу наха йийца а йийцина, йийца сахь а йийца аьлла, дукха агӀонаш ю. Уггар коьртачарехь дийнна шарахь стаг даим ша вуьзна хилча, берриш вуьзна бу моьтту нахана. Даим ша хьакъ кхочуш, шен луъ-луъ молуш лелча, берриге иштта бу моьтту. Даим ша ниӀматехь волуш хилча, ша дерг нах а ша санна бу моьтту, хӀунда аьлча вуьзна стагана берриш вуьзна хета, цундела церан царна ца хетийтархьама, церан вуьшта заман чохь царна хьанал йина йолу хӀумаш Дала мархи бутт дийнахь хьарам йина дӀахӀиттина царна, кхин болу нах буй хаийтархьама, мархи бутт боцучу хенахь и хӀума шайгахь доцуш, яа, я мала, я кхин хӀумаш, кхин ниӀматаш. И хилча шух вайга вай дог-ойла, мархи баттахь жимма ойла юттало, ша санна, ша мацвелча жимма дика белхаш бан дог догӀу стеган. Шорта агӀончохь уггар коьрта агӀо, вайн Дала марха бутт фарз бан агӀонах а ю, вай Делах кхерийтархьама, Делах кхерар совдовлийтархьама. يا أيها الذين آمنوا, боху Дала, массо а иман диллина хилла болчу нахе кхайкхам бина, массо а иман диллина стаг волу ладогӀа а безаш, шайна догӀуш дуй хууш и аят, ша цу аяте бохург дан дезаш дуй хууш, тӀе тергам бахийта безаш хуьлу Къуръан чохь: يا أيها الذين آمنوا аьлла, шайн Делах тешаш хилла долу нах аьлча, Делах тешаш хилла волу стаг ша верг хӀун боху аьлла, ойла езаш ву, хьан ладогӀа дезаш. كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله, боху Дала, ша шуна мархи бутт фарз бина тӀебиллина, шул хьалха дӀабаханчарна ша фарз бина тӀебилларца терра, قل لعلكم تتقون, шу Делах кхоьрур дацара те аьлла. Шу Делах кхерар совдер дацара те аьлла. Кхоьруш воцург кхоьрур вацара те, я кхоьруш верг Делах кхерарехь соввер вацара те аьлла, Дала мархий бутт фарз бина вайна. Ва ша дерриг шен а Ӏеса хила дӀахӀиттича Далла хьалха, ша дерриг Ӏеса хила дӀахӀиттича шен а Далла гергахь эшо, цуьнан галдаккха хӀума дац вай. Я вай ша дерриге а Делах кхоьруш хилча, кхера а кхоьруш дӀахӀиттича, Далла гергахь цуьнан тӀетоха хӀума а дац вай. Амма стагана Делах кхерар, и белхаш шена безаш бу. ХӀора стагана шена дика ду-кх ша Делах кхоьруш хилча, Далла гергахь Далла тӀетоха цо хӀума дац, амма Далла шех кхоьруш хилча хаза хир ду. Делах стаг кхоьруш хилча, Дела цуьнца цхьаьна хуьлу: «إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون», боху Къуръан аят чохь, баккъала а АллахӀ Дела шех кхаьрдачаьрца а, дика хилчаьрца а цхьаьна ву и боху. Муьлхха стагана шен накъост, шен юххе хӀоьттинарг, цхьа онда стаг, таро йолуш, хуу далуш волу стаг везаш ву-кх стага, шен юкъахь цхьа декъаза, цхьа гӀаддайнарг ца веза. Амма стаг Делах кхоьруш хилча, цуьнан юххе дӀахӀуттуш верг, цуьнан юххе дӀахӀуттуш верг АллахӀ Дела хилар, цул доккха хӀума дац. АллахӀ Дела вайца дӀахӀоьттича, вай кховдош долу куьг, вай боккхуш болу корта, вай олуш долу дош, массо а агӀонна вайна тергам беш, вайна гӀо деш хуьлий. И стаг шега цхьа хӀума дехахь, ша цуьнан дан лаза Ӏийр ма вац боху Дала, и стаг ша цхьа хӀуманах ларвар дехча, и лар ца веш, ша Ӏийр вац боху. Иштта стаг Делах кхоьруш хилча, вукху нахана боцуш хила болу аьтту хуьлу стагана. «ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا», боху Дала. Муьлхха стаг Делах кхоьруш хилча, цунна балхахь аьтту ло ша боху. Аьтту ло бохург кхечу наха къахьегарца, кхечу наха совдаьхна къахьоьгуш долчу хенахь, и Делах кхоьруш хила волу стагана ша аьтту ло боху. ХӀума атта до цунна. Делах стаг кхоьруш хилча, муьлхха гаттонехь воккху ша боху Дала, муьлхха цунна ца моьттучу агӀор рицкъ а ло ша боху: «ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب». Муьлхха стаг Делах кхерча, Делах кхоьруш хилча, цуьнан гаттонехь аьтто ша бийр бу, цуьнан кӀелхьарвала меттиг ша цунна лур ю, цо хьесап ца динчу агӀора цунна рицкъ а лур ду ша боху. Стаг Делах кхоьруш хилча, цу къинош хӀора дийнахь вай летош долу къинош гечдо цо, вай хӀора дийнахь вай еш йолу дика Ӏамал нехан чул а сов йоккху цо. «ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا», боху Дала Къуръан чохь. Муьлхха стаг Делах кхоьруш хилча, къиношна гечдийр ду ша, цуьнан ял а, еш дина хила йолу ял а сов йоккхур ю ша цуьнан боху. Делах кхоьруш хилла стаг хиллачу хенахь, Делан къинхетаме бу воьдий. «قال عذابي أصيب به من أشاء ورحمتي وسعت كل شيء فسأكتبها للذين يتقون», боху Дала, ша шен Ӏазап дан хьакъ долчарна шен луучунна дийр долуш ду ша, шен къинхетам массо а хӀуманал шорта хили, «فسأكتبها للذين يتقون», боху, ша и къинхетам бийр бу, къаьстина хила болу къинхетам эхартехь бекъ болуш, «للذين يتقون», Делах кхоьруш хила болчу нахана боху. Кхин болу нах гӀайгӀанехь болчу хенахь, кхин болу нах кхерамехь болчу хенахь, кхин болу нах Ӏазапехь болчу хенахь, шайна хӀун хир ду ца хуучу хенахь, къаьстина къематдийнахь Делах кхоьруш хила болу нахана Дала аьтто а бой, царна къинхетам а босбой, иза балхах хьалха биташ: «وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون», боху Дала, Делах кхоьруш хила болу нах ша кӀелхьарбохур бу цара толам баккхийтарца, иштта кӀелхьарбахарца. Царна цхьа а вон тӀе а хӀоттур дац, я иштта гӀайгӀане хир бац уьш боху. Къаьстина кхин болу нах ялсамане сатуьйсуш болчу хенахь, Делах кхоьруш хила болу нах ша юкъа а баьхна, ялсамане бохуьйтур бу бохуш: «تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين». И эхарт, боху Дала, эхартахь долу дахар, дика хила долу дахар, ниӀмате хила долу дахар ша лур ду хьуна, «للذين لا يريدون علوا في الأرض». Дуьнен чохь болу заман чохь цхьа лакхе язда ца хилалаш. Дуьнен чохь болчу заман чохь ша кхечарел чӀогӀа, ша кхечарел гӀоли, ша кхечарел сий долуш, ша вукхарел воккха, кхин болу шайна сийсаз ца хетта, ша нехан болу могӀарехь ша хетта хир болчу нахах хир бу ша боху къинхетам, и эхар. والفساد, я дуьнен чохь болчу наха, заман чохь нахана бохамаш ца беш, шегара далиш хила долу зе, шегара далиш хила долу гӀо, и гӀо сацам а бина нахана, и гӀо ца деш, бохам ца беш, харцонаш ца еш, хила болчу нахах хир ду ша и эхар боху. والعاقبة للمتقين, тӀаьхье, дика хила йолу тӀаьхье, уггар коьрта тӀаьхье диканнехь Делах кхерар ду, ялсамани ю, والعاقبة للمتقين, ялсамани ша Делах кхерачарна лур ю шуна боху. Дала Шех ма-дезза кхерачарех дойла вай. Дала хӀан мархий бутт чудогӀу заман чохь хиллачул а, хӀан мархий бутт чекхболу заман чохь Делах кхерар совдаьллачарех, вай къинхетам бан хьакъ хиллачарех, вай къиношна гечдинчарех дойла, хӀунда аьлча мархий бутт чӀогӀа еза зама а ю, Элчано хийлаза олуш хилла: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Муьлхха стаг а, мархий баттахь марха кхаьбна хилла волу стаг, Делах кхиъна ша а теша, шайн йолх хиларе са а туьйсуш, цо марха кхабахь, дӀадахана хир долчу къиношна гечдина Дала, Дала вай дӀадахана хир долчу къиношна гечдан хьакъ долчарех дойла вай, къиношна гечдинчарех дойла вай. الحمد لله رب العالمين. إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا خاتم المرسلين. اللهم صل وسلم وبارك وزد عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انصر الإسلام وأعز المؤمنين وأعل بفضلك كلمتي الحق والدين. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا عنه اجتنابه. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واستغفروه يغفر لكم وأقيموا الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.